الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Tengiring beriuk-riuk bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriuk-riuk ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk berselawat salam ojok Nabi pelungguh detiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, silaq tengiring beriuk-riuk pasan ati renung idang Nabi saq tiang sampean niki aden tendiq rugi, nggih. Sengaq saq dateng tejuk deriki pelungguh sami bekorban, korbanan waktu, korbanan belung, bu ndeq ni araq mauq jaq rugi, nggih. Nah, jari eleq malem Selase saq julu, sampun pelungguh detiang bicara, mbe awak, mbe jiwe, kance mbe nyawe. Aden tetaoq bede, nggih. Saq aran awak niki, niki waq ye saq sengitaq niki. Kemudian saq aran jiwe niki, maraq misal pelungguh detiang mensare atau tindoq, tidem tebuq lalo tengimpi. Nah, leq dalem perjalanan saq lalo ngimpi nike, ie pade ruen saq lalo ngimpi nike kance awak saq tiduq nike. Nah, saq lalo ngimpi nikelah ie teparan aran jiwe atau napsu. Lamun bahase pelungguh detiang niki, ie teparan aran angen. Nah, sampun tebicaraq eleq malem Selase saq julu-julu nike, bu tingketan nike adalah pituq macem angen nike. Ammarah bissu, lawwamah, mulhamah, mutmainnah, radiyah, mardiyah, kamilah. Nah, bu teaman mati, napi bile pelungguh detiang sampun sampe napsu mutmainnah, jiwe mutmainnah, jiwe saq tenang. Enggaq-enggaq saq ndeq melalui proses juluq niki, langsung oleq ojok Allah Ta'ala, ndeq melalui proses. Nah, eleq bawaqan jiwe mutmainnah nike, araq mulhamah, araq lawwamah, araq amarah. Nah, lamun eleq dalem napsu amarah atau lawwamah atau mulhamah tao temati, berarti tepupuk tejuluq jiwe nike eleq nerake. Nah, ye bu niaq teterima isiq Allah saq Maha Suci. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ie Maha Suci, hanya yang terima jiwe-jiwe panjak saq suci. Nah, bu mangkin perkumpulan pelungguh detiang setiap malem Selase saq zikir deriki, niki adalah salah sopoq proses aden saq ketakdiran jiwe pelungguh detiang niki jari jiwe saq mutmainnah. Adin sampai bae jiwa mutmainnah juluq mutmati. Ala bidzikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah bahwa dengan berzikir kepada Allah, jiwa pelungguh tetiang niki ian tenang, ian tentram, ian aman, ian nyaman. Ia arti mutmainnah niki. Nah, nikilah kelebihan pelungguh tetiang saq berzikir. Nah, niki beda baruq nggih. Nah, diri saq lalo ngimpi niki, ia teparan aran jiwa atau nafsu, ia pada ruen kance awak niki. Kemudian araqlah awak pelungguh tetiang saq tindoq niki. Awak saq tidem niki. Nike kan ia berembuk. Ia bernapas. Nepi isiq entau bernapas awak nike. Nah, nikelah saq teparan aran nyawa. Napas saq liputi awak saq nike tidem nike. Angkaq lemun kene roh, arti nyawa. Lemun baris bawaq roh nike, rihun artin angin. Napas nike. Jadi tanden araq nyawa eleq awak nike araq napas. Lemun ndeq araq napas, berarti ndeq naraq nyawa. Nah, tatkala nyawa saq liputi awak pelungguh tetiang saq nike tidem nike, kembali ojok asal karena nyawa nike adalah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ia saq dateng langan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait ia saq tulak ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ndeq naraq yaq jari penghubung malik antare jiwa saq lalo ngimpi nike kance awak niki. Ndeq naraq jari penghubung, ndeq tao besopoq malik. Maka matilah pelungguh tetiang niki. Angkaq seringan-ringan kematian nike adalah mati waktu tetidem. Ia tetutuq wah ndeq naraq nyawa, naraq nike. Sengaq ndeq melalui proses tecabut. Sengaq lemun dalem sadar maraq entan saq niki, kullu nafsin dzaiqatul maut. Tiap-tiap jiwa pasti miaq rasaq saq aran kematian maraq nike. Nah, nikilah taoq tuaq jarin beda, kan? Mbe awak, mbe jiwa, mbe nyawa. Nah, buq jari penghubung antara jiwa atau diri batin atau diri saq lalo ngimpi nike kance awak saq niki, jari penghubung adalah nyawa. Jari bukti araq nyawa eleq diri niki adalah napas. Nah, ia buq neleq dalem hakikat teajah zikir napas. Artinya tao bernapas dalem berzikir, berzikir dalem bernapas. Sengaq napas nike jari pesopoq antara batin kance zahir, antara jiwa kance awak. Dait napas zikir nike lah yaq jari penghubung nyawa pelungguh tetiang atau roh pelungguh tetiang ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkin niki adalah pelungguh tetiang sampun tame leq bulan Rajab, bulan saq biase pelungguh tetiang sebut bulan Isra Mi'raj, nggih. Jadi, buq terjadi peristiwa Isra Mi'raj nike, lueq juluq penderitaan, kesedihan, penyusah saq lalui isiq Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa Isra Mi'raj nike terjadi eleq tahun ke-10 sesampun beliau teangkat jari nabi. Beliau nike teangkat jari nabi rasul sewaktu beliau berumur 40 tahun. Nah, kemudian Isra Mi'raj nike terjadi 10 tahun sesampun beliau teangkat jari nabi rasul. Nah, jadi umur beliau waktu nike adalah kurang lebih 50 tahun. Sendeq neman terjadi peristiwa Isra Mi'raj nike, ye beruntun nike, amaq saiq beliau saq taoq beliau ndot nike, Abu Thalib, saq jari bela beliau, sepun dengan-dengan kafir saq yaq mele celakean Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau tebela bantel isiq amaq saiq beliau, Abu Thalib nike, nah, bu ie meninggal dunie eleq taun ke-10 nike. Nah, kemudian sebiniq beliau endah, Siti Khadijah, sanget isiq bekangen, sanget isiq setie ojok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau, Siti Khadijah, adalah pengusaha paling sukses leq tanah Arab leq waktu nike. Sebagian kawasan tanah Arab nike beliau doang ngepean, sanget isiq sugih. Bu selapuq kesugihan nike, beliau sedekahan, beliau amalan ojok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jari modal bekal yaq perjuangan Islam. Nah, tatkala beliau tehina, tecaci maki, tewade, lamun eleq luah saq jari bela beliau adalah amaq saiq beliau Abu Thalib, tatkala uleq ojok bale, saq jari hibur beliau adalah sebiniq beliau, Siti Khadijah. Nah, ye bu taun nike tekene taun Amul Hazni, artin taun penyusah. Sanget isiq berduka cita, sanget isiq susah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq tebilin meninggal dunie isiq amaq saiq beliau dait isiq sebiniq beliau. Nah, kemudian eleq saat nike masih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bepekayunan yaq lalo pete ketenangan, kenyamanan, sengaq nike lalo resah, gelisah, gundah gulana isiq musibah saq beliau tempuh nike. Bepekayunan atau berangen beliau lalo pete ketenangan ojok sopoq kote eleq Mekah nike teparan aran kote Taif. Jarak kote Taif kance Mekah nike kurang lebih 100 kilometer. Jarak Mekah kance Madinah kurang lebih 400 kilometer. Nah, Mekah kance Taif, ye saq lain yaq lumbar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nike kurang lebih jarak adalah 100 kilometer. Nah, bu saq jari iring beliau eleq waktu nike adalah anak angkat beliau. Beliau bedoen bije angkat aran Zaid bin Haritsah. Kancen due, santu jage taoq tiang mauq ketenangan, kenyamanan, ie manah, ie angen beliau. Berangkatlah lampaq nae nike. Lampaq nae eleq kote Mekah sampai kote Taif, bu jarak nike 100 kilometer. Bu ie nyampe kote Taif nike tesambut isiq lemparan batu. Sembarang rapet isiq ente pelentong. Sampai naen beliau berdarah. Otak atau ongkoq nanak angkat saq jari iring beliau nike pun berdarah bakaq isiq batu. Luar biase penyusah saq beliau tempuh eleq taun ke-10 sesampun beliau teangkat jari nabi rasul nike. Tatkala nikelah beliau nike meundangan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menjalani Isra Mi'raj. Jibrilu ata lailatal asra wa rabbu da'ahu li hadratihi. Dateng Jibril teutus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari undang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaq jauq menghadap ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ruen buah penderitaan. Angkaq ndaq bae yaq sedih napi bile teuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe pun model penyusah, Berembe pun model penderitaan saq dait dalem idup saq bilang jelo niki, sai taoq penyusah penderitaan saq dait bilang jelo nike, ye jalan Allah Taala yaq perkenalan diriq nuju pelungguh detiang niki, sehingge mengenallah pelungguh detiang niki ojok Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telahiran isiq Allah Subhanahu wa Taala ojok dunie niki jari contoh tipaq pelungguh detiang niki. Nah, puas sampun tebeng contoh, tekican penderitaan, tekican penyusah saq luar biase Nabi pelungguh detiang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan sebab nike, nah, ie pun teundang isiq Allah Subhanahu wa Taala menghadap ojok Allah Subhanahu wa Taala. Bahase pelungguh detiang niki adalah Isra Mi'raj. Nah, nikilah saq perlu pelungguh detiang jari semangat tipaq pelungguh detiang niki. Perlu tiang inget. Sengaq bilang tahun pelungguh detiang niki peringati Isra Mi'raj. Laguq enggaq nengkah temauq melihat kance naekan. Ndeq tuah taoq kenen Isra Mi'raj nike. Nah, bu mangkin teeleq mangkin eleq teberiuk-beriuk latih. Berembe entan ie hadapin dengan tenang, dengan sabar segale rintangan-rintangan idup saq datengan isiq Allah Subhanahu wa Taala ojok diri pelungguh detiang, ojok keluarge pelungguh detiang niki. Sengaq ciri-ciri jiwe mutmainnah saq ie tao oleq ojok Allah Taala nike, ie pade idap saq susah dan saq seneng. Yakin ke tiang niki, selapuq pelungguh tiang, termasuk tiang sendiri, ie bede idap waktu susah kance waktu keseneng. Artin tiang sendiri ndeqman mutmainnah. Ndeqman bani mati. Masih ke karantina juluq nerake. Nah, mawinan nikelah. Silaq tiang iring pelungguh desami, tengiring bersemangat, bergairah. Eleq dalem pelungguh detiang saq berzikir, sebut namen Allah Subhanahu wa Taala, inget ojok Allah Subhanahu wa Taala, sengaq nikilah satu-satunya jalan pelungguh detiang niki untuk menggapai jiwe saq mutmainnah nike. Enggaq-enggaq syarat pelungguh detiang niki, yaq teakuq isiq Allah Subhanahu wa Taala jari panjak Allah Subhanahu wa Taala. Kemudian, eleq dalem pelungguh detiang saq berzikir, perhatian, nggih. Keran kebahasan piran niki, bahwa zikir saq pelungguh detiang laksana eleq Majelis An-Nur niki adalah zikir hasanat. Zikir saq amalan Al-Quran. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Lamun wah la ilaha illallah unin to Al-Quran, timaq jelap entan ke zikir, tetep la ilaha illallah. Lamun eleq atas nike, ya, zikir darajat, unin teparan. Niki khusus bagi saq sampun baiat. Bu pelungguh detiang niki kan kelueqan saq ndeqman baiat zikir niki. Ndeq teman terimaq eleq guru mursyid. Nah, ie bu saq amalan deriki adalah zikir hasanah. Berembe pun entan jelap, tetep la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ndeq naraq saq seteruk-seteruk elaq, ndeq, ampun. Nah, lamun ndeq araq tepeng, tepeng, nggih. Adin kenaq salah. Sengaq zikir pelungguh detiang niki adalah zikir hasanat. Ya, amalan Al-Quran. Bu Nabi saq unin eleq Al-Quran, ie wah entan ie bace. Kadang-kadang lebih mudah, nggak usah ke Jakarta, kok elaq-eloh, elaq-eloh, loh, nih, nah. Nah, bu niki kan zikir hasanat, ie lain lamun zikir darajat. Lamun zikir darajat, apapun saq sugul eleq lisan dengan saq berzikir atau eleq ucapan dengan saq berzikir, nike ie termasuk zikir. Laguq nike ie bedoe silsilah, nike. Bu tiang ndeq kapaq jari guru tarekat. Ndeq tao ya bande oros, lemaq bande giriq kedoan ndeq tao. Nah, jari ampure ku silaq tengiring, beriuk-riuk tepes tepeng. Adeng jelas urup pedas baris. Ye entan amalan zikir niki, nggih. Nah, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.